Sunkist. Angel, if you want to judge me, judge me. If you go tell me make I go hellfire, make I go. If na heaven, make I go. I don stand here how many minutes now? Oga, shut up! No be you go tell me wetin I go do. Rubbish. I no dey like some kind thing. See wetin you dey do here. See wetin you dey do here. Time don dey pass. No be you suppose wash plate today? When was the last time you wash toilet for this house? Oga, leave me alone. Oga, leave me alone. Na angel I be, I no be house girl. No, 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 no. Forget say we dey this heaven one on one. If we step down, I go beat you. Nobody go know. In terms of hierarchy, me and you no be mates. See my white, my own white pass your own. Excuse me, sir. No, wait o. No be because say God no dey, everybody go just dey misbehave. Oga, leave me alone. Na angel dey employ me make I be. No be house girl. No dey tell me that one. Una dey wash plate for here? Leave me. Oga, calm down first. He just dey come. Shey. Which of una here dey judge me? Receptionist, you approve this guy? You approve am? Which of una here dey judge me? Wetin be your own? Hellfire, hellfire dey go. Wetin be your name? Leave am. Culture. As a man, check am. As a man. Hellfire. Una culture be say you go go hellfire. Hellfire. So just dey go hellfire. Hellfire. Comot na. Go now, get out from this place. Go. See now, they call you, you are dragging somebody that want to go to heaven. Look at this mortal. You dey judge your fellow mortal. No, you know, when I was on earth, I was, you know, practicing the ways of. I think say if I come here na heaven. Abeg, abeg, abeg. The Bible say judge no man. So go. Okay, hellfire. Hellfire. Yes, what una go put me for hellfire? Hellfire! The hellfire wey I suffer for Nigeria never do you? Oga, so far so good. You think say you don suffer reach me? Us wey dey here dey sing suffer me to God wey dey heaven. You know say we dey suffer. Come, that hellfire worst o. Una wan suffer me for there? I tell you. And that place no chair, no bed. What is that? Person just comot from here. No, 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 no. Make I talk wetin I do. If una go put it this way. What is the meaning of that? Wetin? Huh? These people no get respect o. Na this attitude una wan carry enter heaven. I swear to God, una no fit make heaven. Two of I swear to God, you no go make this place out. What do you mean by that? What do you mean by that? What do you mean by that nonsense? How you go comot me from Nigeria? Who are you? You put me for hellfire again. This angel of darkness. You go where you dey go? Come here. Jesus. Angel, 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 angel.